Najduža reka koja celim tokom teče kroz Srbiju je Sava, Tisa, Dunav, Velika Morava. Tačan odgovor, Velika Morava. Velika Morava je desna pritoka Dunava i naša najveća nacionalna reka. Velika Morava nastaje spajanjem zapadne i južne Morave kod Stalaća i u Dunav se uliva u blizini Smedereva. Zbog čestih poplava u prošlosti, tok Velike Morave je skraćen za nekih 60 km na taj način što se preseklo 23 meandra, tako da njena danas dužina iznosi 185 km. Zbog prostora, odnosno regije kroz koju teče, Velika Morava nema veliku količinu vode iz tog razloga što teče kroz predeo koji ima kontinentalnu klimu sa malom količinom padavina, što znači da i njene pritoke nemaju veliku količinu vode, čak neke od njih leti i presuše. Velika Morava ima 12 pritoka sa leve strane i 20 pritoka sa desne strane. Poznatije leve pritoke su recimo Jesenica i Lepenica, dok su poznatije desne pritoke reke Resava i Ravanica. U pitanju su gornja velikomoravska kotlina koja se prostire na jugu, neki je nazivaju i Paraćinsko-Jagodinska, i donja velikomoravska kotlina koja se prostire na severu, a između njih se pruža Bagrdanska klisura koja je duga 17 km. Od svih navedenih reka, jedino Velika Morava cijelim svojim tokom teče kroz našu zemlju.